Hnub no na, hnub no kuv yuav tawm tuaj pab kaj rau ntawm kuv tshooj YouTube no na. Kuv hais rau nej cov txiv neej Hmoob nyob rau saum huab saum cua, tsis hais xeem Hmoob twg li na. Yog hais tias nej nkag los mloog kuv cov lus yuav tub qaug nej es, nej yuav huaj cheej es, nej yuav ntaus ntxwm mem no ces txwv tsis pub nej nkag los rau kuv tus YouTube no los mloog kuv tham na. Leej twg hlub tshua txog kuv, leej twg nyiam raug kuv, nyiam mloog kuv tham, kuv tsuas tso cai tus ntawd nqis los mloog xwb. Ho cov nyuag txiv neej Hmoob uas kuv tsis noj nws nkaub, kuv tsis tuav nws npe, nws huaj cheej ntaus ntxwm mem dhia los tsuab kuv ces tseg tiag tiag na. Nej saib kuv yog ib tug poj niam, nej yuav hais li ub li no rau kuv los kuv yeej muaj zoo zoo neeg sawv rawv ntawm kuv ib sab yuav xyuas nej na, qhia rau nej paub li ntawd. Kuv hais rau nej na, txij hnub no mus na, kuv daim video twg na es kuv muab nej tus duab coj los tiv kiag rau es kuv cem nej taw tes ntshis saum huab cua es hais rawv nej qhov phem no ces nej mam tuaj share daim duab ntawd tawm rau tom nej tus YouTube na. Ho yog kuv tsis tau muab nej cov duab tso rau ntawm kuv tus YouTube no es kuv tuaj tham kuv ib leeg xwb ces txwv tsis pub nej share tawm na. Nej share kuv cov duab no nej tsis yog share mus hais zoo, nej share mus hais phem xwb na, nej cov txiv neej Hmoob dev nej na. Nej pom xeeb yog ib co txiv neej tso zis tuav qau rawv na. Es kuv yog ib tug poj niam xwb kuv tuaj tham lus es nej huaj cheej ua tsi? Nej cov txiv neej Hmoob no na, tos Hmoob tsis muaj teb muaj chaw tsis muaj nom muaj tswv los coj li nej ntag. Niaj hnub tuaj muab luag tej poj niam cem pim, niaj hnub tuaj muab luag tej poj niam do saum YouTube. Nej cov txiv neej nej tsis muaj tswv yim mus khwv noj khwv haus los nej cov tswv yim ces yog cov tuaj muab luag tej niam tsev cem ntais txiaj ntais ntsig es kom teb chaws tuaj ntsauv nej kom nej tau nyiaj no los? Nej cov tswv yim saum YouTube ces tag no puas yog cov tuaj cem kuv na? Kuv hais li no na, kuv tuaj saum huab saum cua no kuv tsuas yog tuaj tham pem tham ntuj nrag lug rau tej niam tej txiv laus laus nyob tom vaj tom tsev tuaj mloog ua si kom hnub hmo txhob ntev xwb. Kuv tsis tau yog kuv yuav tuaj tham rau cov nyuag txiv neej Hmoob tsiaj uas qab taug hauv xauv tsis paub es kuag kab txuam kuag hlau es kuv tsis noj nws nkaub tuav nws npe los nws share kiag kuv daim duab mas coj kuv mus cem nyuj quas nce zis nees tseg tiag tiag na. Peb ua neeg nyob ib leeg ib txoj sia xwb na. Sawv daws cov taub yog nqaij xwb na, yeej tsis muaj ib tug taub yog hlau li na. Sawv daws cov plawv yog plawv nqaij xwb os, tsis yog kuv lub taub no thiaj yog nqaij, kuv lub plawv thiaj yog nqaij, nej cov yog hlau na. Nej cov ntsej muag txiv neej Hmoob tsiaj nej na. Nej tsis nyiam mloog kuv hais swb txog kuv ces swb kom dhau xwb, nkag los mloog es los share kuv tej duab cem kuv ua dab tsi? Kuv hais no rau nej os, txij hnub no mus na, hnub no yog vas thib 3 mus na, kuv yuav tshaj nej cov YouTube ib tug dhau ib tug na. Leej twg tseem share kuv cov duab mus hais phem thiab ces kuv tsis tuaj nrog nej sib ceg saum huab cua na. Kuv nrhiav zoo txiv neej yawg caij tsheb ya tuaj txog ntua nej tsev xwb ntag. Kuv hais no rau nej na, hnub no kuv tuaj ceeb toom nej zoo zoo na. Leej twg hlub tshua txog kuv, nyiam mloog kuv tham, mloog kuv tham tag es nyob twj ywm ces mam mloog na. Ho cov nyuag txiv neej txiv dev es, cov nyuag txiv dev Hmoob tsiaj es, luag tej poj niam luag tuaj tham luag ntuj nrag lus xwb mas, txawm siv khib nws yuav ciaj yuav tuag mas nws txawm siv ua nees dhia ntau ntxwm mem tuam luag tej ntog pawg lug ceev faj na. Kuv hais li no rau nej os, kuv tuaj tham saum huab cua no kuv tsis tau tham txog nej ib tug neeg twg kiag na. Kuv tuaj tham kuv ntuj nrag lus, kuv tuaj tham kuv tus kheej xwb na. Kuv tsis tau tuaj cem twb ncauj ntsees rau ib tug neeg twg na. Es nej xav xav los mloog kuv tham, tab sis nej mloog kuv tham tag nrho ces nej share kiag kuv daim duab rau ntawm nej tus YouTube ces nej coj kuv mus cem ntais txiaj ntais ntsig dab tsi? Nej twb paub tias kuv npab kuv vwm no ne, nej twb paub tias kuv yog ib tug poj niam tsis tseem ceeb no, nej ho pheej xav los mloog kuv tej lus share kuv cov duab mus kom nej tau nyiaj YouTube tsi. Kuv yeej yog ib tug poj niam tsim txiaj tshaj plaws li na. Es nej thiaj li xav paub kuv teeb meem, nej thiaj los share kuv cov duab mus hais kom teb chaws pom kuv tom nej tus nim no YouTube ces kom teb chaws thiaj tuaj saib nej no puas yog? Qhov nej tias kuv npab kuv vwm, kuv yog ib tug poj niam tsis tseem ceeb, qhov no nej dag xwb sav. Hauv nej cov siab nej paub zoo tias kuv Nob Xeem Thoj ib tug neeg tsim txiaj na. Kuv npab kuv vwm, kuv yog ib tug poj niam tsis tseem ceeb, es kuv tuaj thov nej cov txiv neej Hmoob dev ntawm nej na. Mov noj qhov twg, taij nej nyiaj siv qhov twg? Kuv tuaj saum YouTube no kuv tuaj thov nej nyiaj los? Kuv tuaj dawb tuaj zoo lawm. Txij hnub no mus na, suav txij hnub vas thib 3 no mus na, kuv yuav muab nej cov YouTube los txheeb ib tug rau ib tug kom thoob plaws ntiaj teb no na. Tus txiv neej Hmoob dev twg share kuv cov video coj mus tso nws tus YouTube coj mus cem kuv dua tsis yog, dua tsis tau kev tso cai los ntawm kuv ces txhob tu siab os, kuv yuav tsis tuaj nrog nej sib ceg los vaj vab na. Kuv nrhiav zoo kwv zoo tij ces kuv caij tsheb txog ntua nej tsev xwb na. Kuv hais li no rau nej cov ntsej muag Hmoob dev na. Leej twg xav los mloog kuv tus YouTube, nyiam kuv hlub kuv los mloog tag ua phooj ua ywg mam los. Nej cov nyuag txiv neej Hmoob saum YouTube no nej tsis muaj hlwb khwv noj los? Es nej tuaj muab kuv daim duab mus tso rau tom nej tus YouTube nej coj mus cem kom nej tau nyiaj YouTube no los? Es leej twg share kuv daim duab mus rau tom tus twg tus YouTube ces tus twg tus YouTube nce li ces kuj yog kuv yog ib tug neeg tsim txiaj heev. Es kuv tawm qhov twg ces nej thiaj tau nyiaj puas yog? Yog ib tug poj niam tsis tseem ceeb, ib tug poj niam npab vwm li nej cem kuv na. Ua li Vam Muas Yaj thiab Tsis Muaj nkawd hais na, kuv yog ib tug poj niam vwm, poj niam npab, poj niam tsis tseem ceeb na. Es nej ho xav xav tuaj thab kuv tuaj share kuv tej duab tsis ceev faj na. Nej xav tias kuv yog ib tug poj niam xwb, kuv tsis muaj zoo neeg sawv ntawm kuv ib sab es yuav hais tsis tau nej no. Kuv yog ib tug pog npab pog vwm ua cas nej nyiam nyiam share kuv mas? Nej hais tias kuv yog ib tug neeg npab neeg vwm, ib tug poj niam tsis tseem ceeb no, txij hnub no nej tseem share tus poj niam tsis tseem ceeb no, nej tseem share kuv rau tom nej cov YouTube thiab ntag ces kuv yeej tsis tuaj nrog nej sib ceg saum YouTube no na. Kuv tshawb kiag tau yog leej twg ces kuv nrhiav zoo neeg ces kuv caij tsheb txog ntua nej qhov rooj xwb na. Kuv tsis lam tso nej tseg lauj. Nej cov yog txiv neej Hmoob nej lam muaj qau muaj noob qes xwb na. Nej twb tsis paub kuv tus poj niam muaj pim no as, es nej thiaj ua npaum nej na. Yog nej sawv ntsug tso zis no nej yeej tsis share kuv tej duab mus cem kuv na, nej cov ntsej muag txiv neej Hmoob qias neeg na nej na. Coj li nej ntag thiaj tsis muaj teb muaj chaw muaj nom muaj tswv thiaj nyob rau qab tswj hwm los mas. Kuv saib nej cov niag poj niam mus yug me nyuam hoo maum es nais maum twb tsis xauj nej cov niag poj niam kiag los sav. Siab phem li nej ntag. Nej cov txiv neej Hmoob nyob saum huab cua na, leej twg hlub kuv los mloog kuv tham tais nyob twj ywm mas los na. Ho cov niag ntsej muag tsiaj es los mloog kiag kuv cov lus share kiag tom nws tus YouTube coj kuv mus cem ces tseg tiag na. Suav txij hnub vas thib 3 lub 5 hlis ntuj no mus na, txij hmo no mus kuv yuav tshawb nej cov YouTube ib tug rau ib tug ntag na. Kuv hais li no rau nej xwb os. Hnub no mas kuv tuaj paj kaj ntawm kuv tus YouTube na. Nej cov niag ntsej muag txiv neej Hmoob tsiaj, cov niag ntsej muag txiv neej Hmoob dev ntawm nej na. Nej twb tias kuv npab kuv vwm no, nej ho tuaj share kuv cov duab no mus rau tom nej tus YouTube kom nce dab tsi? Kuv kuj yog ib tug neeg zoo tshaj plaws, nej thiaj xav share kuv rau tom nej tus YouTube kom nej tau nyiaj puas yog? Nyob rau qab ntuj khwb no cov npab cov vwm aub ncaug si lawm, mus kev nthawv li nthawv es nim no ua ruam roj ruam ris, puas muaj leej twg xav share nws tus duab mus saib na? Puas muaj neeg xav pom na? Nej tsis xav pom puas yog? Txhob txij nej share kuv ces nej yeej paub tias kuv yog ib tug neeg zoo dhau es kuv tawm twg tus YouTube es twg twg tau nyiaj na, nej thiaj share no puas yog? Nej xav tias kuv tsis paub nej no? Kuv hais no rau nej na, kuv tsis tshuav caub tshuav chim rau nej lauj. Kuv tuaj saum kuv tus YouTube no kuv tsis tau muab nej leej twg ib tug duab tiv rau kuv tus YouTube kiag na. Yog meem nqis los mus saib seb kuv muab nej leej twg daim duab tiv rawv rau kuv tus YouTube no es kuv tuaj cem nej taw tes ntshis li nej ua rau kuv na. Nej cov ntsej muag txiv neej Hmoob no na, nej tuaj saib kuv nej tsis kav tiv tam rau kuv na. Nej tsis tuaj txhawb siab na, nej tuaj mloog kiag kuv cov lus ces nej se kiag kuv daim duab mus ces kuv xeeb kuv niam tsis paub nej cas. Ces ntseeg dev nej na, tsum txij hnub no na hu ua tus txiv neej Hmoob.